sai pē ke sio ki ai. Ko e taumuʻa ʻo e malanga ʻo e ʻaho ni, ke fakahinohino kimoutolu, ko e taimi ē kuo tuku mai. Taimi ko ē ʻa eni mou sio mai ki ai he uasi mui, ko e taimi ko ia. Ko e taimi ē kuo tuku mai. Ko e ʻuhinga hono tuku mai e taimi, fakatatau ki he fakamatala Fakahā vahe 10, ke tau kai e tohi. Kai pē tohi. ʻE kaveinga e malanga ko eni. Kai e tohi. Pea ʻosi pea tau toki lea ʻaki e tohi. Koeʻuhi ke fakatafoki e toʻutangata ki he ʻOtua. Mou pehē te mou pehē mai, ʻoku mau lea ʻaki mautolu e tohi. Ko e hā e taumuʻa ʻoku ke lea ʻaki e tohi? Tā ko ʻetau lea pē tautolu ke mālieʻia e kakai, ke ʻai pē ke ongoʻi pē ʻe au, ʻoku mālieʻia pē au he kiʻi meʻa ʻoku ʻai. Ko e taimi ke tuku e ngaahi lea ko ē mo e maumau e taimi. Ko ʻetau lea ʻaki e tohi ke fakatafoki e toʻutangata. Ko e taumuʻa ʻetau lea. Koeʻuhi he ʻoku tuʻunuku mai ʻa e fakamaau ʻa hotau ʻOtua. Sio ki he veesi ʻuluaki. Pea u vakai ha ʻāngelo mālohi ʻe taha ʻoku ne ʻalu hifo mei langi, kuo kofu ʻaki ha ʻao, pea naʻe ʻi hono fofonga ʻa e ʻumata, pea ko hono fōtunga naʻe hangē ko e laʻā, pea ko hono ongo vaʻe naʻe hangē ha ongo pou afi. Ngata pē ki he konga ko ia, ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki, ʻe taʻe pē ko. Sio ko e ʻāngelo eni ʻoku ʻalu hifo mei langi. ʻĀngelo mālohi. Mou ko e fakamatala pē ʻa e kau ʻāngelo ko ē ʻa e ʻOtua ko e haʻa toʻa kaukau. Lea ki ai e Saame 103, fakafetaʻi kia Sihova ʻene kau ʻāngelo na. Haʻa toʻa kaukaua ʻoku fai ki heʻene lea, hoʻomou fanongo tonu heʻene folofola. ʻUhinga e ʻāngelo, ko e haʻa toʻa kaukaua, ko ʻenau toʻa, ko e toʻa he talangofua. Toʻa he fanongo tonu ki he lea ʻa hotau ʻOtua, ʻene folofola, he ko ʻenau fanongo pea nau fai ki ai. Ko e ʻāngelo eni ʻoku ʻalu hifo, ko e ʻāngelo kaukau. Mahino ko e ʻāngelo fanongo he folofola ʻa e ʻOtua ʻaho mo e pō. Pea ʻoku ʻikai ngata pē heʻene fanongo ka ʻoku talangofua, tukulolo. Mo e meʻa kāinga ko e fōtunga ia ʻo e kakai ko ē ʻoku talangofua ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga taimi ʻoku tau fakaongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku hā ʻiate kitautolu ia ʻa e anga ʻo e ʻOtua. He ko e ngaahi fekau ʻa e ʻOtua ko ʻene folofola, ko e fakahinohino kitautolu ki he ʻulungaanga ʻo e ʻOtua taʻehāmai. Sio ki he fōtunga, talamai kuo ne kofu ʻaki e ʻao, ko e ʻOtua pē ʻoku kofu ʻaki e ʻao. Talamai ko hono fofonga ko e ʻumata. Pango mai ki he kau fakasōtoma he ʻumata he ʻaho ni ke ʻai ʻaki ʻenau fekau ko ē ʻenau kosipeli ki he kau fakasōtoma. Ko e ʻuhinga, ko e ʻumata heʻene hā ʻi he folofola, ko e fakamatala ia ʻo e fai moʻoni ʻa e ʻOtua. Ko e ʻumata ko ē naʻe ʻave kia Noa. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, heʻikai toe fakaʻauha ʻa e māmani ko eni ʻaki ha lōmaki. ʻE hoko e ʻaho mo e ʻaho, hoko e faʻahitaʻu mo e faʻahitaʻu. Pea ʻe fakafua e meʻa kotoa pē, ko e palōmesi ʻa e ʻOtua, ko e fakaʻilonga ʻo e fai moʻoni hotau ʻOtua ki heʻene folofola ʻa e ʻumata. Hono ongo vaʻe ʻoku hangē ha, ko hono fōtunga ʻoku hangē ko e laʻā. Hono ongo vaʻe hangē ha pou afi. ʻOku ou manatuʻi e Fakahā vahe ʻuluaki. Ko e fōtunga ia ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tuʻu he lotolotonga hono siasi. Ko hono vaʻe ko e ngoto ʻumu, ka ko e pou afi ko ē. Ko e pou afi ko ē mo e pou ʻao ko ē naʻe tataki ʻaki ʻa haʻa ʻIsileli ʻi he toafa. Ko e tangata, ko e ʻāngelo ko ē ʻoku ʻalu hifo, ʻoku ne fakasino kiate kitautolu ʻa e moʻui ʻa e kakai fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Mo e meʻa talamai ʻe Sīsū ko e meʻa ʻe hoko kiate kitautolu ʻi he fakatoetuʻu kitautolu. ʻAho ko ē fakatoetuʻu, mo e fehuʻi naʻe ʻeke ʻe he kau Sātusi. ʻE anga fēfē ʻenau toetuʻu? Tala ʻe Sīsū, ko e ʻaho te tau toetuʻu, te mou hangē ko e kau ʻāngelo. Ko e fōtunga ē ʻo e moʻui ʻa e kakai kuo fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Ko e meʻa naʻe tala kia Nikotīmasi. Nikotīmasi, ʻoua te ke ofo ʻi heʻeku pehē atu, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou koe mei ʻolunga. Fakafōtunga ʻiate kitautolu ko ʻetau nofo he ʻaho mo e pō ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. He ʻoku liliu kitautolu ki he ʻīmisi ʻo e ʻEiki langilangiʻia ko ē ko Kalaisi. ʻOku liliu kitautolu ke totonu ke ke sio ʻi hoʻo moʻui he ʻaho mo e pō. ʻOku ʻalu pē ʻaho ʻo ke fakaʻaʻau hoʻo moʻui ke ke hangē ko Sīsū. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula ʻi Kolose vahe 3. Ka ʻi he taimi ni ko eni kuo liliu ai ʻetau moʻui kia Kalaisi. Ka ʻi he taimi ni, ko kimoutolu foki ʻa e meʻa pehē, ke mou tuku ʻe kimoutolu foki ʻa e meʻa pehē kotoa pē, ʻa e meʻa fēfē, ʻa e ʻita, ʻa e lili, ʻa e loto kovi, taʻofi homou ngutu mei he lauʻi kovi mo e kapekape, ʻoua ʻe loi hoʻomou feangai. He ko e hā? He kuo mou huʻihuʻi ʻa e motuʻa tangata mo ʻene ngaahi fale ngāngā. Motuʻa tangata e loi mo e lili mo e ʻita mo e kapekape. Ko e meʻa ko ē kuo tau ʻosi huʻihuʻi ʻe tautolu ko e teunga palakū ia e tangata motuʻa. Ka ʻoku tau ʻai ʻe tautolu heni hono fanauʻi foʻou kitautolu ʻia Kalaisi, ko e meʻa ʻetau tui kiate ia. Tau ʻai ʻe tautolu e tangata foʻou. Fanongo, pea kuo mou ʻai ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fai ai pē hono fakafoʻou ʻi he ʻīmisi ʻo ʻEne ʻAfio, naʻa ne ngaohi ia ke ne hokosi ʻa e ʻilo kānokaha. Ua ko ē, ʻe hāʻele mai e ʻEiki. ʻE liliu kitautolu ke tatau mo hono langilangiʻia. ʻE toʻo e sino ʻauha ko eni kae ʻai e sino alāanga, langilangiʻia. Ko e meʻa ʻoku tau sio he ʻāngelo ko eni ʻoku ʻalu hifo mei langi, ʻāngelo mālohi ko eni. Fakasino ʻiate ia ʻa e anga ʻo e tangata mo e fefine ʻoku fanauʻi foʻou mei ʻolunga, ʻoku fakaongo ki he folofola hotau ʻOtua. Hoko atu e veesi 2 mo e 3. Pea naʻa ne toʻo ha kiʻi tohi kuo folahi. Pea naʻa ne ʻai hono vaʻe toʻomataʻu ki he tahi, mo e toʻohema ki he fonua, pea ne kalanga leʻo lahi, ʻo hangē tofu pē ko ha kālou ʻa ha fuʻu laione. Sio ki he anga e tuʻu ʻa e tangata ko eni haʻu mei ʻolunga. ʻAlu hifo mo e, ko e ʻāngelo mālohi ʻa e ʻOtua, mou sio anga e tuʻu, taha he fonua, taha he tahi. Koeʻuhi he ko e meʻa ko eni ʻoku haʻu mo ia. ʻOku totonu ke moʻui ʻaki e kakai ʻo e fonua, mo e kakai ʻoku nofo he tahi. Ko e Tohi Tapu, naʻa nau lau e tahi, ko e feituʻu ia e ngaahi motu. Ngaahi motu e Pasifiki, ko Tonga ia mo e feituʻu, ko e tuʻu he tahi. Ko e hā naʻe nofo ko ē fonua, ko e pehē ko e sio ia ko ē mei Palesitaine, mei he ngaahi fonua ko ē, ki he fuʻu loto tahi Metiteleniane. Kātoa e fonua ko ē he tahi. ʻA ia ko e fonua mo e tahi. Tuʻu ai e tangata ko eni. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku haʻu mo ia, ko e ongoongo ia ʻoku totonu ke fanongo ki ai, kakai he fonua, kakai he tahi. Mou sio ki heʻene tuʻutuʻu ʻoku ne puke kiʻi tohi folahi. Fehangahangai ʻene tohi ko ē naʻe ʻasi ko ē Fakahā vahe 5. Tohi ko ē Fakahā vahe 5 naʻe silaʻi ia. ʻAki e sila ʻe fitu. ʻIkai ke folahi ia, teʻeki ai ke lava ha taha ia ke lau pe ke fanongo ki he tohi ia ko eni ko e tohi ia ʻoku lau. Te u pehē au ʻe kāinga, totonu ke pehē ʻa e anga e tuʻu ʻa e tokotaha fanauʻi foʻou mei ʻolunga. Totonu ke ke tuʻu, ʻo ava maʻu pē hoʻo folofola, hoʻo Tohi Tapu he taimi kotoa pē. Tangata tā fakatātā ʻiloa ʻi ʻAositelēlia ni, naʻa ne tā fakatātā ʻi he tau ko ē naʻe hoko ko ē ʻi Luanda, he taʻu 1995, e ongo matakali ko ē naʻa na fekeʻikeʻi. Fakatātā ʻiloa e tangata ʻoku ui ko e the preacher, ko e tangata malanga. Ko e sio e tangata ko eni naʻe ʻalu mo e kau sōtia ʻAositelēlia ki ai he 1995, sio he tau fakamatakali ko eni, ko ʻene sio ki he tangata malanga, puke Tohi Tapu he nima ʻe taha. Tuʻu pehē ʻo fai e taukave fakamatala ʻa e ongoongo ʻo e melino he uhouhonga e tāmate ko ē naʻe fai he ongo matakali. ʻilo tonu ke pehē ʻa e anga e tuʻu ʻa e Kalisitiane he ʻaho kotoa pē. Tau tuʻu mo e folofola ʻa e ʻOtua he fuʻu kuonga ko eni. Tafe, vaitafe ʻo e mate mo Hētesi mo heli. Ka ʻoku tonu ke tau tuʻu hangē ko e ʻāngelo ko eni, mo e tohi kuo fakaava. Fakaava koeʻuhi ke ke lau ʻe koe, fakaava koeʻuhi ke ke hanga ʻo fakalea e tohi, ke lau ʻe he kakai kotoa pē meiate koe. Talamai ʻoku ne kālou hangē ha laione. Tuku lau te mou sio ki heʻetau ngaahi malanga ʻoku fai ni ʻoku fai. Ko e anga ko ē hono lau e tohi Fakahā, fakaʻuhingaʻi ʻaki pē ia ʻa e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa mo e toenga e Tohi Tapu. Koeʻuhi ke ke ʻilo ko e anga hono lau e tohi Fakahā, naʻe fatu ia ʻe Sione mei he motu maka ko ē ko Pātimosi, ʻi heʻene ʻilo ko e kakai ko ē te nau lau e tohi, ko e kakai ʻoku nau maheni mo e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa. Ko e Tohi Tapu pē naʻe ʻiate kinautolu. Naʻe teʻeki ai ke fatu e Fuakava Foʻou. Ko ʻenau Tohi Tapu pē Tohi Tapu Fuakava Motuʻa. Ko hono ʻuhinga naʻe fiemaʻu ke nau lau e tohi ko ē, ʻoku toutou hū mai ki honau ʻatamai ngaahi ʻīmisi ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. Ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ʻi ʻIsipite. Ngaahi meʻa naʻe fai ʻe ʻIlaisiā, te tau sio ki ai he uike kahaʻu. Pea ʻoku haʻu e ʻāngelo ko eni ʻo kālou hangē ha laione. Mou fanongo ki he lau ʻa ʻĒmosi. Ko ʻĒmosi eni e vahe ʻuluaki. ʻE kālou ʻa Sihova mei Saione, ʻio, te ne tukuna atu hono leʻo mei Selusalema, pea ʻoku tangi e ngaahi kaikaiʻanga ʻo e kau tauhi, pea ʻe mae ʻa e tumutumu ʻo Kāmeli. Ko e ʻuhinga ko e hāʻele hifo ʻa Sihova, ko e kālou ʻa Sihova, ke tala ʻa e tautea e ngaahi puleʻanga. Ko e ʻuhinga e kālou ʻa e tangata. Tuʻu hono vaʻe, fonua mo e tahi, pea kālou hangē ha laione, ne tala ʻa e houhau ʻa e ʻOtua kiate kitautolu kotoa pē. Mo e meʻa kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakamanatu ē, tau fanongo mai, tau sio ki he ngaahi tautea ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua ki he ngaahi puleʻanga ʻo māmani. Naʻa tau sio he uike kuo ʻosi, vahe 9, mate vahe tolu ʻe taha, mate vahe tolu ʻe taha, mate vahe tolu ʻe taha. Pea talamai ko e ngaahi tautea ʻoku ʻomai ia ki māmani, ʻo hangē ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kaunga ia ʻi he siasi. ʻOku mou ʻilo e kālou ʻa e tangata ko ē, ko e fakatokanga ia kātoa kitautolu ki he houhau ʻa e ʻOtua. Mou sio ki he ngaahi siasi ko ē ʻe fitu ko ē naʻa tau sio ki ai, vahe 2 mo e vahe 3. Siasi ʻo ʻEfesō, kamata ke mole ʻenau ʻuluaki ʻofa, ʻikai ke nau toe fiefia ke nau toe fanongo ki he leʻo honau ʻOtua. Fai pē, fai maheni, fai anga ki ai pē lotu ia, folofola ʻe kimuʻa fakatomala. Siasi ʻo Simana naʻe lolotonga fakatangaʻi pea nau toe fehangahangai mo e ngaahi mamahi ko eni ke hoko mai, puke maʻu hoʻomou lotu. Naʻa toʻo ʻe ha taha hoʻomou kalauni. Siasi ʻo Taitaila. Fanongo ki he siasi ʻo Taitaila. Ko e siasi naʻe ʻi ai e fuʻu fefine ko ē naʻe malanga. Lau ʻe ko e palōfita. Malanga e fuʻu fefine ai. Pea pehē ko e fuʻu palopalema Taitaila ko e malanga e fuʻu fefine. Pehē ʻe he ʻOtua, ko hoʻomou tuku e fuʻu fefine ke malanga, tuku mou taʻofi. Naʻa ku ke tau toe lea, tau toe lea meʻa ko ē. Ka naʻe lea e ʻOtua ki ai, mou fakatomala Taitaila. Ko moutolu ko ē teʻeki ke mou tui ki he ngaahi meʻa fufū, ngaahi meʻa loloto ʻa Sētane, puke maʻu ki he folofola. Siasi ʻo Peakamosi, ko e siasi ko ē naʻe pehē naʻe tuʻu ai e fuʻu taloni ʻo Sētane. Naʻe ʻi ai e fuʻu temipale tokua e ʻotua ko Seu, ko hai, e fuʻu loto kolo. Ka naʻe ko e ngāue e siasi naʻe fai, hanga ʻe nautolu ʻo tukuange pē kakai ke nau ō pē ʻo fai angahala. Mahalo ko hono tatau he ʻaho ni ko e ō pē ʻo lotu ʻo tāmisini ʻo hā fua e ngaahi meʻa ʻoku fai konā mo e meʻa pea ō mai pē ʻo sai pē, ke pehē ke mou ō ke fai ʻetau hiva mo ʻetau lotu. ʻIkai ke fakalea ia ki he angahala. Fakatomala. Siasi ʻo Sātisi, ko e siasi ʻo Sātisi, tatau mo e siasi ʻo Siliana. Pōlepole heʻenau ngāue. Liʻaki ʻe nautolu e folofola. Mou fakatomala, manatuʻi e meʻa naʻe ʻatu. Puke maʻu ki he folofola ko ia. Sātisi. Siasi ʻo Filatelifia, ko e siasi ʻoku fiefia pē fakakaukau ʻo fakalotu maʻu pē hangē ko kitautolu. Siʻi honau ivi, kae puke maʻu e folofola. Folofola leva ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, puke maʻu hoʻomou lotu, puke maʻu e folofola, toe siʻi pē vave pē ʻalu atu. Fai sio ki he siasi ʻo Leotisia. Ko e siasi ko ē, ko e siasi tuʻumālie. Maʻu e fale ia, maʻu mo e kau faifekau, maʻu mo e fale, mo e ʻapi siasi, mo e ʻapi faifekau, mo ʻene meʻalele, mo ʻena fuʻu vāhenga. Kae liʻaki ʻa Sīsū ʻi tuʻa. Tuʻu ʻa Sīsū ʻo tukituki atu ʻi tuʻa fale siasi. Pea ko e folofola ʻa e ʻEiki, mou fakatomala, ko au ena ʻoku ou tuʻu he matapā tukituki. ʻIlonga ha taha ʻe fanongo ki hoku leʻo, toʻo e matapā te u hū atu. He ko e meʻa naʻe mole mei he siasi. Maʻu e meʻa kotoa kae mole e feohi ia, vāofi mo e ʻEiki. Sio, ko e folofola ko eni, ʻuhinga e kālou ʻa e tangata ko e folofola ko eni, ko e folofola kiate kitautolu kotoa ʻa e siasi ʻo e ʻOtua, mo māmani kātoa, mou fakatomala, he ʻoku tuʻunuku mai ʻa e houhau ʻa hotau ʻOtua. Tau hoko atu he veesi 3, fakaʻosi ki he 4. Pea ʻi heʻene kalanga leva, pea fai ʻe he mana ʻe fitu ʻenau lea, pea ʻi he fai leva ʻe he mana ʻe fitu ʻenau lea, naʻa ku ofo ke tohi. Pea ongo mai ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, silaʻi pē ʻa e ngaahi meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he mana ʻe fitu ʻo ʻoua ʻe tohi. Folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Kalanga e ʻāngelo, kālou e ʻāngelo ke tala e houhau ʻa e ʻOtua ki he ngaahi puleʻanga. Tali e mana ʻe fitu. Ke tau fanongo tautolu he mana ʻe fitu talu e fononga mai e tohi Fakahā. Ka ko e mana, pea te mou foki ki he vahe 8 veesi 4 mo e 5, manatuʻi ʻohake ko ē lotu ʻa tautolu e lotu kakai ʻOtua, ʻohake he ʻinisēnisi, kiʻi poulu ʻinisēnisi, tuku ke kohu hake he ʻao ʻo e ʻOtua, fakalongo ʻa langi mita ʻe 30 kae fanongo he ʻOtua ki he namu kakala hake ʻo e feilaulau lotu ʻa hono kakai. Pea tala mai naʻe toʻo mai leva e malala mei he ʻōlita ko ē ʻi langi. Manatuʻi ʻōlita ko ē naʻe toʻo mei he hikofi he ʻāngelo fakamaʻa ki he loungutu ko ʻAisea. Toʻo mai malala mei ai ʻo lī ki he ʻinisēnisi pea laku ki māmani. ʻA ia ko e tali lotu ia ʻa e ʻOtua ki he lotu hono kakai, tala mai naʻe mana. ʻA ia ko e ʻasi ia e mana, ko e tali lotu. ʻA ia ko e kalanga ko ē talaki e houhau ʻa e ʻOtua, tali hake e ngaahi mana. Kalanga ʻe he ʻOtua, ʻoua ʻe tohi ʻenau lea ʻanautolu. He ko e tui au ko e lea ko ē, ko e tali lotu ē ko ē e ngaahi mana, ʻoku kei fai ʻe tautolu he ʻaho ni. Kei tali ʻe tautolu ʻetau ngaahi lotu, kei fai pē lea e ngaahi mana ia ki he ʻOtua he ʻaho ni. Ko e lotu ia ʻa e kakai, laku mai ia ki māmani. Lotu ia ʻa hono kakai lotu. Ko e mana ko e meʻa ʻoku fakatupu he laku mai e lotu, ʻe tali ʻe he ʻOtua e lotu ʻa hono kakai ʻo tuku mai ki māmani. Veesi 5 ki he 7. Pea ko e ʻāngelo ʻa ia naʻa ku vakai ʻoku ne tuʻu ʻi he tahi mo e fonua, naʻa ne hiki hono nima toʻomataʻu ki he langi ʻo ne lea tuki kiate ia ʻoku ne moʻui ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻEne ʻAfio naʻa ne ngaohi e langi mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, mo e fonua mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, mo e tahi mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻi ai, tokua ʻoku ʻikai kei toe ha taimi. Ka ʻi he ʻaho ʻo e lea ʻa hono fitu ʻo e ʻāngelo, ʻo ka ʻofaʻaki ʻe ia ke ifi, fakakakato e misiteli fakaʻotua, ʻo hangē ko ʻene ongoongolelei naʻa ne tuku ki heʻene kau tamaioʻeiki ʻa e kau palōfita. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Fakafetaʻi. ʻA ia ʻoku lea tuki leva ʻa e tangata, ʻa e ʻāngelo ko eni ʻa e ʻAfio. Ko e meʻa lea tuki, ko e lea ke fakapapau, ʻa ia ko e anga ko e fuakava, ko e fakafuakava. Ko ʻene lea ke fakafuakavaʻi, ko e meʻa ko eni ʻoku ne tala kuo pau ke hoko ia. Pea ʻoku ne hanga fakafuakavaʻi, ʻoku sio ki heʻene fakafuakava ʻoku fai, ʻoku sio fakafuakava ko e kau palēmia mo e meʻa ʻoku tuʻu ʻe Tohi Tapu ʻo fuakava he. ʻA ia ko ʻene fakafuakava, fakafuakava he ʻOtua. Fakafofonga he Tohi Tapu. Pehē mo e fakafuakava ko eni, ʻa ia ko e ʻuhinga e fakafuakava, te u fai hoku fatongia ko eni pea ka ʻikai te u fai e meʻa ko eni, pea ke tautea au ʻe he ʻOtua. Mālō pē ke hao holo ʻetau kau palēmia mo e meʻa, taʻe hanga he ʻOtua tautea heʻenau taʻe fai e meʻa ʻoku nau fuakava ki ai. Ka ko e ʻuhinga e lea tuki. Lea tuki ki heʻene ʻAfio, ʻa ia ko e moʻui ʻo lauikuonga pea taʻengata, kiate ia naʻe ngaohi e meʻa kotoa pē. Hā hono mahuʻinga e lea tuki ki he ʻOtua ko e moʻui ʻo taʻengata? Koeʻuhi ʻoku mahino leva ia ʻOku ʻikai ke fakangatangata e palōmesi ia ko eni ke pehē, fai atu pē ia pea ngalo ia. Pe te tau mate pē kitautolu he ʻaho ni pea ngalo e lea toki ia ko ē. ʻIkai, ʻosi tuʻu maʻu pē fuakava ʻa e ʻOtua ʻe hoko e fakamaau ia. Sio ki he meʻa ʻoku ne talamai. ʻOku ʻikai ke toe ʻa e taimi, ka ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e lea ʻa hono fitu e ʻāngelo, ʻe tau toki fanongo kitautolu ki he lea e fitu e ʻāngelo ʻi he vahe 11. ʻA ia ko e kahaʻu. Ko ʻene lea e fitu e ʻāngelo ʻo ka ʻofaʻaki ia ke ifi, pea fakakakato ʻa e misiteli fakaʻotua, ʻo hangē ko e ongoongolelei naʻa ne tuku ki heʻene kau tamaioʻeiki, mo e kau palōfita. ʻA ia, ko e fakapapauʻi eni. Kuo pau ke fai e misiteli fakaʻotua. Ko e hā e misiteli fakaʻotua? Sio ki he ʻoku hā ia, Kolose vahe 2 veesi 2. Ko e misiteli fakaʻotua ko Kalaisi. ʻE hoko mai ʻa Kalaisi. Heʻikai toe tatali, ʻosi e taimi, ʻosi e miniti ʻe 8 noa ia. Kapau ko ia kāinga, tau lolotonga nofo he taimi lavea ko ē ʻakapulu. Mei he taimi lavea ʻakapulu. Pule pē fakamaau ē, ko fē taimi ʻe ʻosi. Ko e taimi ʻoku tau nofo ai. Pea mou sio ki he meʻa ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻe hoko ʻa e meʻa ko ē naʻe, ʻa e misiteli fakaʻotua, hangē ko e ongoongolelei naʻe tuku ki heʻene kau tamaioʻeiki, ki he kau palōfita. Ko fē kau palōfita? Talamai he vahe 22, veesi 9, ko e kau palōfita e kakai ʻoku nau puke maʻu ki he folofola e tohi. Ko tautolu ko ē ʻoku tau tuʻu he folofola ʻo e tohi. ʻOku ʻomi kiate kitautolu ʻa e kau palōfita, ko tautolu, tau puke ki he tohi, ke tau lea ʻaki e tohi. Pea mou sio ki he meʻa fakaʻosi ʻe mai. Kau hoko atu he veesi 8 ʻo hoko atu ai. Pea ko e leʻo naʻe ongo mai mei he langi naʻe toe lea mai ʻo pehē, ʻAlu ʻo toʻo ʻa e tohi ʻa ia ʻoku folahi ʻi he nima ʻo e ʻāngelo ʻoku tuʻu ʻi he tahi mo e fonua. Pea u ʻalu ki he ʻāngelo ʻo tala kiate ia ke ne tuku mai ʻa e kiʻi tohi. Pea ne pehē mai kiate au, Toʻo pē ʻo kai ke ʻosi, pea ʻe konā ai ho kete, ka ʻi ho ngutu te ne ifo melie ʻo hangē ha honi. Pea u toʻo ʻa e kiʻi tohi mei he nima ʻo e ʻāngelo, pea u kai ia ʻo ʻosi. Pea ʻi hoku ngutu naʻe hangē ko e honi ʻene melie. Pea ʻi he ʻosi ʻeku kai ia naʻe toki konā ai hoku kete. Pea naʻa nau pehē kiate au, Kuo pau ke ke toe palōfisai ki he ngaahi faʻahinga, mo e ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi lea, mo e ngaahi tuʻi tokolahi. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Kāinga, tuʻunuku mai e ifi ʻāngelo hono fitu, ko e meʻa ʻoku tala. Tuʻunuku mai e fakamaau, ko e ifi ʻāngelo hono fitu, ko hono fakahoko ia e fakamaau ʻa e ʻOtua ko e tuʻutuʻuni. Pea ʻoku teʻeki ai ke hoko ʻa e ʻāngelo hono fitu. Ka ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ko Paula, fanongo ki he lau ʻa Paula ki he meʻa ʻe hoko ʻo ka ifi ʻāngelo hono fitu. ʻUluaki Tesalonaika vahe 4, 16 ki he 18. Koeʻuhi ʻe hāʻele mei he langi ʻa e ʻEiki ʻe ia. Pea ʻe ai ha vakavakao, ko e vakavakao ko e longoaʻa lahi. Lau ki heʻetau himi, Hāʻele ʻEiki mo e longoaʻa lahi. Vakavakao. ʻA e angi ha ʻāngelo pule, mo e ifi e talupite ʻa e ʻOtua. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu, hili ia ko kitaua ʻoku ta tolonga ʻo aʻusia, ʻe punakaki kitaua fakataha mo kinautolu ʻi he ʻao ki he ʻatā, ke fakafetaulaki ki he ʻEiki, pea hili ia te ta ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Ko ia, ke mou fetokoniʻaki kimoutolu ʻaki e ngaahi lea ko eni. Ke tau punakaki kitautolu. Hāʻele mai ʻEiki ke tau punakaki kitautolu ki he ʻatā, talitali ʻEiki ʻi he ʻatā. ʻE foʻi ni mau fakaʻauli pē tau fakakaukau ke te tau puna hangē ko Superman. Ko hono ʻuhinga he ʻave kitautolu ʻe he ʻEiki ki he ʻatā heʻene hāʻele mai, kae fakaʻauha e maama ko ē. Manatuʻi talamai ʻe ʻikai tuku ha foʻi maka, ʻe fakaʻauha, ʻe tutu ʻaki ʻa e afi, kae fakafoʻou e meʻa kotoa pē. Koeʻuhi, he ko e fakatupu foʻou, ko e nofoʻanga ia ʻo e māʻoniʻoni. Sai, ko e hā leva ʻetau meʻa ʻe fai, ʻa tautolu ʻoku tau ʻilo, ko e meʻa ia kuo pau ke hoko leva, ʻa e fakamaau. Ko e ʻuhinga e kiʻi konga ko ena fekau ʻalu ʻo toʻo mai e tohi ʻo kai. Kai he melie ʻi ho ngutu, kona ʻi ho kete. Kāinga, ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻetau lau e folofola. ʻAi ke melie, ke ifo hono lau. Ke ifo ia hono lau, faingataʻa ke, manatuʻi ko e meʻa pē te ʻo, ko e meʻa pē ena, meʻa motuʻa ena ko e siʻi ʻilo pē ko ē, mālie ange kiʻi sio ange Facebook ʻa, kiʻi sio ange he pepa, ko e hā e lau ʻa. e pepa ki he ʻaho ni. Kiʻi puleʻi hake ange TV ʻo kiʻi sio ange pe ko e hā e niusi. Haʻu maʻu pē e fili ia ʻo ʻai ke ʻuluaki kona pē folofola ia te ke aʻu ki hotau loto. Mou sio. Ko e kakai ʻoku nau ʻiloʻi ko e meʻa ʻoku tuʻunuku mai ko e teu ke fakamaau ʻe he ʻOtua, nau ʻalu nautolu muʻa ʻo kai e tohi. Melie ʻi honau ngutu. Ko e ngaahi vovo. ʻOku ou maʻu pē ki he siʻi kelesi 27. Fai mai ko Sione taukave he lotu, kae mate ko Sione ʻoku vovo e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ki ai e vovo ʻa e Tohi Tapu. Ko e ʻuhinga ke tau ongoʻi. Fafanga kitautolu, ko hotau fafanga. Fafanga kitautolu. Mālō ʻaupito ʻoku ou sio ki siʻetau kau lau folofola ko eni ʻoku hoko mai heni. Mālō, ʻoku ʻilonga pē ʻa hoʻo lau folofola, totoka hoʻo lau. ʻOku ou fanongo ki he kiʻi fakahua ʻa e fuʻu mātuʻa ʻoku pehē, taimi ʻoku ke lapa vale ʻo kapekape. ʻUhinga pē kei kapekape pē. ʻOku toe pē ʻoku moʻoni pē. ʻOku ke lapa vale ko e lea loi e folofola he ʻoku ke kei mio pē mo e loi e folofola. ʻUhinga pē ʻoku ke lapa vale ʻo lau loi e tau meʻa. ʻA ia ko e ʻuhinga sio ki ai, ko e meʻa mahuʻinga ke ʻai ke ifo, vovo e folofola, koeʻuhi ke tau ʻuluaki kai e folofola, meʻa naʻa ku lave ki ai kamata. ʻAho ni ʻoku manako e kakai ke ʻai kiʻi vahevahe. ʻAi kiʻi kalasi ʻaho ko e kiʻi vahevahe mai e vahevahe. ʻAi senituli koloi mo e meʻa ko e felingiaki. Ka mou mai sio senituli koloi fuʻu lahi felingiaki, fuʻu lahi taimi felingiaki, taimi lotu pea toe taʻofi. Ke ʻoua te nau felingiaki e vai pelepela. Fiemaʻu ke ʻai ke maʻa e matavai. ʻOua te ke haʻu pē koe mo e foʻi meʻa ʻo lī mai. Fiemaʻu ke ke kai e tohi. Koeʻuhi ke melie, ke ke ʻalu ʻo aʻu ʻo ke te ke toto ko e ke ke lea ʻaki. Ko e meʻa tonu ke ʻomi mei he ʻOtua ke ke lea ʻaki. Mou ʻilo kāinga, kapau te ke ʻilo, tautolu ʻoku tau ʻiloʻi pau e fakailifia ʻo heli. ʻA e vela ʻo heli, ko e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. ʻIkai ke toe lea ʻa e meʻa noaʻia. Te ke hanga ʻo fakaʻamu ke ke lea maʻu pē ki he kakai ke fakahaofi kinautolu mei he tuʻutāmaki ko eni tuʻunuku, ʻa eni fuakava ki ai ʻa e ʻāngelo ko eni. Tuʻunuku mai, ʻosi pau ia. Meʻa ʻoku taʻepau ko hono taimi. Ka ko e taimi ko ē te ke mate ai, ʻo ka ʻikai aʻu mai Sīsū ka ke mate, ko heli ʻoku tuʻunuku mai mei he fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻO ka ʻoku ʻikai te ke kai e tohi, ke hoko e tohi ko e kakano, ke hā ʻiate kitautolu ʻa e fōtunga ʻo e ʻāngelo ko eni, ʻa eni naʻe hifo mai mei he langi. Tau lotu muʻa ʻo kole ki he ʻOtua ke liliu ki ai ʻetau lotu. Tau pē tali mai.